Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. Nous, ça va tranquille, on est sur le Bik Résistance avec les camarades du Lakou Santé, docteur Mona Édreville et aussi l'infirmier Michel Gérant. Ben, suite effectivement à hier soir, on n'a pas pu filmer pour vous effectivement ce sixième Lakou Santé. Je m'en suis excusé auprès de vous. Malheureusement, j'étais tellement sous l'émotion aussi, je vous ai pas donné toutes les informations du pourquoi je ne pouvais pas filmer effectivement, pourquoi c'était privatisé. Donc là, ils vont vous expliquer effectivement avec leurs mots. Déjà, honneur aux femmes, honneur aux femmes. Déjà, docteur Édreville. Bonsoir, docteur. Bonsoir, Michael. Ou vwè Lakou Santé ka fè dé mirak. Kan ou di la, yè oswè, ou té tibwen kontraryé. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Ah ben, ou fin pa di, ou fin pa lagé. Ében, i bon, Lakou Santé ka aji. É nouvèl Aline-la ka aji. Nouvèl Aline. Wi, sé vré, sé vré. Wi. Yè oswè té ni on kontraryété paskè ou té ja avèti tout moun ké ni on déba, ou ké vin filmé déba-la. É lè ou gadé, lè ou rivé, yo di'w ou pé pa filmé. É nou menm an nou, nou pa té prévwa ke yo té ké di'w ke ou pé pa filmé. Donk, sa kontraryé tibwen, mé apré sa, nou kouté déba-la, sa té trè anrichisan. Dommage que le public n'a pas pu entendre ce qui a été dit. Mé fò nou rèspèkté chak moun é dwa a limaj, é entèvenan-la pa té vé filmé pou rézon a kitay. Pou lenstan, sé dé biten ki ka konstwi, paskè tou sa nou ka fè la, sé nouvo, en. Mo-la a la mòd, sé inédi. Alò, sé vré, tou sa, sé inédi. É menm pou lé syantifik gwadloupéyen ki ka obsèvé lapopilasyon, ében, tou sa osi, sa inédi. Donk, avan nou pibliyé dé biten, fò nou vérifyé, fò nou pran tanpérati a lé moun ki konsèné, é sé sa ki fèt yè oswè. Sé on piblik ki té ja avèti, ki té la, é donk, i té ka rékéyi égalman, ben, enprésyon an nou, é sé sa bon pou travay. Vwala, sé sa ki fèt, é donk nou ka èskizé nou pa rapò a sa. Mèsi, doktè. Alò, akoté nou ni lenfirmyé Michel Gérant. Bonswa, bonswa, enfirmyé. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Bonswa 97, lé moun ki la, lé zaboné. Ében, nou tèlman sousyé dè byennèt a piblik-la, kè jòdla, nou ka èskizé nou pa rapò a sa nou pa té pé ba yo yè swa. Sé té on malantandi oubyen té ni on biten ki fèt. Antouka, nou ka kontinyé travay, nou ka kontinyé travay, nou ka kontinyé réfléchi, piskè nou adan on òganizasyon, sa èkspérimantal toujou. Nou anvi kè dèmen sa vin... San piki, en, san piki. Sòf piki-la, nou pa adan. Sòf piki-la. San piki, san piki. Pa dè piki. Èkspérimantal san piki. San piki, sa èkspérimantal toujou. Nou adan on vré inivèsité kréyòl, kon on vré maké, on inivèsité lokal épi on laboratwa. Donk, wi, sé vré kè yè, nou pa ba zòt sa pou té ba zòt, mé nou ka pwomèt zòt, nou ka pwomèt zòt kè chak fwa kè nou ni laposibilité, nou ké ba zòt tout enfòmasyon ki ni, paskè sa enpòtan kè zòt ni yo, mé sitou osi, abityé zòt a vin pou lé moun ki an Gwadloup, paskè an ka sipozé kè an Frans yo pé ké pé vin, mé an ka voyé on ti bonjou a fi an mwen ki ka suiv mwen sètènman. Mé antouka, kè lézòt moun... Ki prénon a'y? Ki prénon a'y? Michael. Michael? Michael. Oh, cho! Ou ni chans, ou sé on boug a chans. Ou sé on boug a chans. Ah wi, ni onlo chans, é mwen osi, ni onlo chans dè ni on fi kon sa. Ah, yes. Ki laj a'y? Ki laj a'y? Oh la la, pé ba'w laj a'y. Ké konnèt. Sé ba'w laj a'y, sa ké ba'w laj a Michel, é pa nou. Ah wi, dakò, an konprann, an konprann, an konprann. Bon, antouka, i jenn. I jenn. Antouka, ah ben, bon, bèl bonjou, Michael, bèl bonjou. Wi, Michael, bonjou, épi dé timoun a'y osi, épi mari a'y. Vwala. Antouka, mèsi onlo dè pèmèt nou, dè èskizé nou ora piblik-la. Wè, sitou lé zaboné ki té ka atann, wè, sé pou montré kouman nou sousyé dè sa é kè nou adan kominikasyon-la kè nou ka fè la, nou adan démach osi, nou ka èstriktiré nou chak jou. É zòt ké vwè nou pétèt pli souvan, mwen é Mona, o nivo a la kominikasyon, paskè tini on ékip a Lakou Santé, é chak moun ni on wòl. Donk nou, zòt ké vwè nou pétèt pli souvan, sa vé pa di kè zòt pé ké vwè lézòt, mé quand il s'agit de la communication, kòm nou sousyé osi dè transmèt toujou a popilasyon-la, ében, nou té la, é nou té, si ni on lòt fwa pou nou èskizé nou, é nou ka swété kè sa pa fèt. Ah wi, wi, antouka, nou ké la osi, paskè nou ni onlo rèspè pou popilasyon-la, onlo rèspè pou lèt imen, é nou sousyé dè sa, é kè nou ké fè an sòt dè toujou satisfè moun-la, tout jan. Alò, oswè-la, ka ki dèyè do a zòt? An ka vwè ni moun ki dèyè ka dansé. Ka ki dèyè do a zòt la konsa? A pa nenpòt ki moun, en, sé dé moun déja ki rantré an Lakou Santé san pas sanitè. Dakò. É ki désidé sélébré Nouvèl lalin. Nou ka rèprann mwen, sa ka fè dé fwa ou ka di, sé byen lalin, an kréyòl nou ka di lalin é l kolé. Wi. LALIN. Donk nou adan on nouvo sik. É sé enpòtan pou énèji-la, nou fin on sik, nou ka rantré adan on nouvo sik. Dansé, sé èksprimé tou sa ou yé, tou sa ou ni an fondal a'w, tou sa ou ni an kè a'w, tou sa ou ni an nanm a'w, tou sa ou ni an tèt a'w, tou sa ou ni an kò a'w. Mé lè ou ka dansé, ou ka fè dansé tou sa, é ou ka fè dansé kè a'w. É sé Stella Montou ki la. Stella Montou, sé on dansèz èkstraòdinè ki ni onlo imilité. É i pa enmé di ke sé on dansèz korégraf, i enmé di, an fransé, yo ka di passeuse de pas. Alò, nou touvé on èksprésyon, nou di, ben non, ou sé on dansèz ki ka fè kè a moun dansé. É sé sa i ka fè la dépi inèdtan, i di a moun ka mété yo an lawonn é yo ka dansé avèk plézi, onlo plézi. A wè, ni on trantèn moun la ka dansé, wè. É ka-la ka konyé, moun kontan. É sé prèmyé jounen a sa, paskè nou té ja ni mawdi é vandrèdi, é nou rajouté mèkrèdi, nou rajouté mèkrèdi pou ankò ba Lakou Santé la on fòs, é ba sé moun-la on fòs, paskè a pa toujou pansé maladi, fò yo byen osi an tèt a yo. Donk sé lè mèkrèdi kè nou chwazi, kè pou yo byen an tèt a yo osi, dansé, èksprimé yo, kon èksprésyon kòporèl, kon yo ka di. É sé pétèt pou sa kè sé moun-la si bik-la, paskè onlo moun ka di kijan yo ka fè pou zòt pé sa santi zòt byen konsa an kò a zòt, kontrèman a dòt, éfèktivman, moun ki adan grèv, grévis, ki pa ka rété osi gaya, sé paskè zòt ka mennen dé solisyon de la santé pou yo. Wi, nou pa ka fè ayen pa aza, sé dé rèchèch, sé dé zétid, nou ka kominiké, nou ka mandé ka pèp-la vlé. Sé sa lèkspètiz a sa nou ka fè, en. Sé pa pa aza pou nou ka lévé on maten, nou ka di, annou fè sa. Nou ka étidyé, nou sav kè jòdla, pa ègzanp, adan on simenn, i fo ni on jou de détant. Piskè nou sou présyon tout lasimenn, en. Nou ni lè jédi miting, nou ni lè sanmdi mach, nou ni tou sa. Donk, antretan, nou ni lè vandrèdi é lè mawdi, donk ni dé jou konsa, sé moun-la ka détann yo, rèlaché yo, é sé sa nou ka fè. Sitou apré tou sa zòt ja sibi, tout lakrimojèn é tout sé biten-lasa kè zòt ja sibi. Tout sa strès. Tout sa strès. Nou pé pa viv si nou pa ka détann nou. É fò nou suiv kè an nou. On kè, sé on misk ki ka kontrakté é ki ka détann. Donk nou ka raplé pou sé entènot-la kè ou sé on doktè, mé on doktè a kè, en. Wi, toujou. Donk sé la ou rantré dan domèn-la. Kèlkanswa tout férosité a yo, an sé on doktè pou kè é an ké rété doktè pou kè. Konbyen doktè pou kè ki ni an Gwadloup apéprè? A, pa ni onlo, en. Pa ni, nou wè nou sa pa ni onlo. Pa ni onlo, té ni on trantèn, ka fè 5 lanné, la ni plizyè ki kay pati a la retrèt. Dakò. Donk, nou ja déklaré an sou-dansité médikal é patikilyèman, donk, pou pwoblèm a kè. Piskè Gwadloupéyen ka mò, ka malad dabò èvè maladi a kè, yo ka mò britalman ou apré on lon pakou, yo ka mò èvè maladi a kè. Donk, pa ni asé. Dayè, pou yonn, nou té ni lé urgences cardiologiques ki té ka rann sèvis ba lapopilasyon. Sé té on biten ki té nouvo, ke lansyèn dirèksyon mandé nou mété an plas. Épi, bon, zòt sav ka i pasé, yo siprimé sa. Apré sa, yo ka siprimé les urgences générales. Donk, nou ka mandé nou, nou ka mandé nou ka les institutions vé réyèlman pou lapopilasyon, piskè tou sa ki ka pèmèt de sové moun, tou sa ki ka pèmèt de ba moun lavi, tou sa ki ka pèmèt de swanyé moun, ében, sa ka diminyé piti a piti. É la, nou la an Lakou Santé pou prévwa. Fò nou pran douvan avan douvan pran nou. Nou ja sav ke nou adan on sik a épidémi, a pa sèlman épidémi a viris, en, paskè nou ka konprann ke dépi ou ka palé de épidémi, ou ka palé de viris. On épidémi, sé on ogmantasyon de ka. Donk, i ni on épidémi a maladi kwonik, i ni on épidémi a tansyon, i ni on épidémi a dyabèt, i ni on épidémi a obézité isidan, on épidémi a strès, pa menm palé. Donk, nou ni on pakèt épidémi isidan, èvè on popilasyon ki asi on bann zil, ki li menm a'y ni on épidémi a sargas, on épidémi a klòdékòn, on épidémi a pa dlo. Donk, sé on, kijan nou pé di sa, on soup a Kongo épidémi, san ensilté lé Kongo, donk fò nou pé di menm Kongo. kijan nou pé di sa, on kongloméra. Toujou ni kongo adan. On kongloméra. On zakataléman. On zakataléman. Zakataléman. Mé sa, on migan. Vwala, on migan épidémi. Mé sa nou pé di, eskizé mwen, Mona, dè pran sa an men, mé ès ou touvé èkstraòdinè kè dépi nou ouvè Lakou Santé, nou pa jen palé dè Covid? Nou ka palé dè tout patoloji kè nou ni an Gwadloup. Ah wè, sé vré, sé vré. É nou pa ka palé dè Covid, nou pa jen palé dè moun, dè fè pon jouné Covid la. Sa vé di kè sa ki ka entérésé nou, nou, a pa Covid a yo, sa ki ka entérésé nou, sé sitiyasyon a Lagwadloup, avè to dè komòbidité la ki ni la, ki kè, ki dyabèt é tout. É sé pou sa kè nou la, nou ka prévyenn, nou ka konséyé, é nou ka lésé lapawòl a doktè Mona, mé sa enpòtan pou di lapopilasyon kè lè nou ka maché osi, révandikasyon an nou, a pa enki pou non-obligasyon vaksinal, sé osi pou maladi kè yo ni, pou yo vin la osi pou suiv kè pa ni médsen. Nou adan on dézè médikal, dépi lontan nou ka di sa, é yo siprimé an plis tout lé moun ki sispandi. Sa vé di kè ni on travay a fè pa rapò a sa. Wi, si maladi-lasa kè yo ka kriyé Covid fè tou sa déga, sé davwa résèptak a viris-la té ka pran difé. Nou ni on enflamasyon kwonik pa rapòt a listwa an nou, pa rapòt a anviwònman an nou, pa rapòt a jan-la nou ka manjé. É fò nou bésé si sa. Donk, tou sa ki pwogramé, si ni dé biten ki pwogramé adan kalandriyé a sé moun-lasa, nou pé dépwogramé. É sé mésaj-lasa kè nou vé fè pasé. Ah, sa bèl, sa. Sé an ki jan répwogramé nou pa rapòt a larèl an nou, pa rapòt a sa nou yé, pa rapòt a listwa an nou. Sa posib. Pa ni pon fatalité adan sa, é nou pa oblijé soumèt nou a dé diktat. Nou ni tou sa ki fo an syans an nou pou lité kont dé maladi, yo ka kriyé sa dé maladi émèjant. On maladi émèjant, sé on maladi ki sòti, ki sòti, sòti, mé maladi-la, i pa ka sòti, sòti konsa pa aza. Pa ni pon mistè. An syans, si ou pa ka konprann on biten, sé paskè ou poko tini tou sa ki fo pou konprann. Mé pa ni pon istwa a maji, sé lojik. Donk, ni dé biten kè nou poko ka konprann, é sé pou sa Gwadloupéyen natirèlman désidé, kòm yo poko ka konprann ka ki biten-lasa, natirèlman yo di, nou pé pa ay pou on piki, pou on biten kè, on maladi kè nou poko menm konprann, é on maladi kè yo poko menm pran tan èspliké nou, é pou on biten pou anpéché maladi-la vin, alòskè nou poko menm konnèt maladi-la. Ka sa vé di sa? Donk sé prèv dè bon sans kanmenm. Absoliman, sé yenki bon sans. Bon sans a fonsyònman a kè-la. É sé sa ki fèt. É fò nou gadé sa, fò pa nou pèd lakat. Tout èksprésyon an nou ni on sans, en. Lè nou ka di pèd lakat, tout biten ka vin on biten pa rapòt a on biten. Oubyen pété on kab osi, yo ka di pété on kab. Wi, sa sé on èksprésyon ki adan, sa vé di kè, non, paskè, donk, yo ka di pété on kab, nou sa kè sé o nivo a sèvo a'w, ou ni dé véso ka pété, ka fè'w fè on AVC osi. Wi, on pakèt moun ka fè AVC. Ka fè AVC, sé dé véso. La, nou ka vwè sa, lé moun, lé ponpyé di nou sa. Lé ponpyé di nou yo ka ay asi dé entèvansyon régilyèman, asi dé moun ka fè AVC. Déja ni onlo AVC. Épi prèmyé épidémi kardyovaskilè, an fèt, sé lé zaksidan vaskilè sérébro an Gwadloup. É ou té di ni plis aprézan, é tout kalité laj. Donk, ni dé moun ki ka rivé jis a lopital-la, épi dòt ki ka mò avan yo rivé a lopital-la. Exactement. Fò nou mandé dé lèsplikasyon. Lè plizyè moun mò britalman an lari-la lan pasé, nòmalman, yo té pou fè dé zotopsi, yo té pou fè dé lankèt pa rapòt a tou sa, mò brital ki rivé, é sa, nou poko ni rézilta a sa. Donk, nou ni dé kèsyon a pozé, é pozé nou sé kèsyon-la, fò nou pozé nou. É fò nou fè travay-la de retour à la genèse de l'histoire, é sé travay-lasa nou fè yè swa, sétadi ke nou réfléchi asi chak évènman, an ki jan chak évènman anchéné. É sé enpòtan pou twouvé on solisyon, pou gadé vwè, mé a tèl jou, ka ki pa maché. É an ki jan sa i pasé la, fò pa i rèpwodui. Kon di Likibè, sé jò. É vwala. É chak biten ka rivé pa rapò a on biten. É sitou, sa kè mwen rètyenn osi adan entèvansyon a misyé Gama, sé kè nou ni on kapasité. Donk la, nou ka palé dè yè swa. Nou ni on, wi, pa rapò a entèvansyon a yè swa, nou ni on kapasité d'adaptasyon. Sétadi, chak fwa on biten rivé nou, nou ka monté pli fò ankò. É sé sa ki ka anmèdé Léta kolonyal, eskizé mwen dè palé konsa. Yo pa konprann. Kè yo pa konprann poukwa kè chak fwa kè ni on évènman, nou ni on kapasité d'adaptasyon ki ka fè kè nou ka rèmonté lapant, laprèv, nou anlè lakou, nou ka bay lavwa, nou ka montré moun sa pou fè, nou ka bay konsèy. Zòt ka pran fòs. Alò k'aparaman, li, i pèd anlo fòs, i pèd anlo pwen. Vwala, mé ni on biten enpòtan kè an té ka réfléchi aprémidi-la. Fò pa yo oubliyé kè nou, menm si yo ka vwè nou ka ri, mwen, Mona é lékip, nou sé dé sispandi. Kouto. Nou sé dé sispandi osi. Sé kouto, kouto sèlman ki sav. Yo ka vwè nou, pétèt ka, nou ni tèlman on pasyon a travay-la kè nou ka fè la, é a pwotéjé pèp-la osi, é a pwotéjé nou menm. Si nou pa té gaya, nou té ka transmèt sa osi a pèp-la. Wi, wi. É pèp-la té ka di, a wè, mé si yo pli malad ki nou, sé pa lapenn. Yo ka vwè nou toujou doubout gaya, nou toujou prézan, nou toujou ka ri, nou toujou ni on anbyans. Alò kè zòt ni difikilté. Alò kè nou sispandi kon tout moun. Nou pa ni lajan. Paskè lè ou ka di nou sispann, pou sé moun-lan, anfèt, sa vé pa di ayen. Yo poko konprann, en, ka ki sispann. Pou lé moun ki salaryé. Wi, mé doktè Mona, san koupé'w, dè yo ka vwè'w abiyé bèl konsa. Sa, sé té dé lenj kè an té tini avan. Dè yo ka vwè'w bèl. Soulyé-la, an ka pòté la, la, sé dé soulyé kè an mastérizé, sé té on vyé pè a chosi. É on jenn di mwen, mi an kay mété on bèl pè a soulyé. Mé i tèlman, sé moun-lan ka vwè zòt tèlman, é vou té ka di nou sa osi, ou té ka di nou kè lè kè a'w kay byen, vizaj a'w ka réyoné. Nou ka vwè zòt réyonan. Donk sé moun-lan ka oubliyé menm kè zòt san salè, paskè yo ka vwè zòt tèlman bèl, zòt tèlman réyonan. Yo ka di, mé non, sé moun-lan ni on 3000 éwo ka rantré on koté. Sé fwa nou pétèt ki ka fè nou avansé, é pasyon-la kè nou ni pou pèp-la é pou travay-la kè nou ka fè la osi. É nou anvi kè nou gannyé, nou ké gannyé, nou ké gannyé. Wi, wi. De tout fason, bòdlanmè, bòdlanmè, bòdlanmè pa lwen. An po sav, anfen, mwen, an po sav ka nou ké gannyé ègzaktèman, mé sa an sav, sé kè nou ja gannyé dignité an nou. Vwala, é sa, sé pli enpòtan, sé pli enpòtan pou nou. Nou ka viv avè solidarité a Gwadloupéyen. Mwen, érèzman, an ni fanmi an mwen, sa, érèzman kè fanmi an mwen la, an ni kèlkè konfrè an mwen osi ki ka ban mwen on pal. Donk, sé vré kè tou sa, sa ka ban nou lafwa, l'espoir de jours meilleurs. É lè jou ou vwè yo ké privé nou dè sèvo an nou, sa vé di kè yo koupé tèt an nou. Paskè si nou ni libèté-lasa, nou ni sèvo an nou. Bon, pa ba yo, pa ba yo pon lidé, pa ba yo pon lidé, paskè la, non, mé nou ka di yo kè sé ki konsa kè yo ké privé nou dè sa ki an tèt an nou. Vwala, sé koupé, é vwala. Sinon, vwala. Antouka, ben, zòt vwè, lézami, donk, nou sé lègzanp menm, lègzanp menm dè Gwadloupéyen, yo ka di Gwadloupéyen pé pa sanblé. Ében, nou diskité, ében, nou vini, nou palé dè sa oswè-la, ében, yo èspliké mwen, an konprann, é nou ka èspliké zòt, é nou ka mandé zòt fè dè menm. Dépi zòt ni, éfèktivman, biten zòt pa konprann, asi kè a zòt, olyé zòt gadé, alé palé antrè zòt. La nou rèsté palé pandan kanmenm. Kon Michael fè. Wè, nou, Michael vin asi lakou, i di an kontraryé, an pa kontan. Vwala. Nou di, OK, nou rèsté, réglé sa, nou palé 2 zèdtan kanmenm, en. Nou rèsté 2 zèdtan a palé. Non, mé ka té grav, donk. Wè. É an plis, té ni kardyològ, érèzman. Té ni kardyològ ki té la. Té ni kardyològ. Wè. Dépi 4 è. Antouka, mèsi. Vwala. Non, mé travay-la ka kontinyé. Non, paskè travay-la zòt ka fè la, i tèlman bèl, wi, travay-la bèl. Fò nou, menm si ni dé difikilté, sé la pwisans kè nou yé. Sé la pwisans kè nou yé, mon gars. Sé nouvèl lalin, ében, nou ka pwofité oswè-la. Donk, alò, ka ki nouvèl lin ? Dépi nou ka nouvèl lin, nouvèl lin. Sé dé sik li a. Alò, èskè sé lanmwatyé on lalin ? Èskè sé on, paskè an gadé, an pa ka wè lalin-la pon koté. Mé non, mé jistèman, sé an péryòd lalin kouvè pa rapò a solèy-la. Alò, nouvèl lin, sa vé di pa ni lin menm ? Ében, ou pa ka vwè, ou pa ka distengé. Mé, a wi, dakò. I nwè. Donk, nouvèl lin, sa vé di pa ni ayen. É la, donk, sé nou, la, on biten, i ka rènouvlé, vwala. Exactement. Sé on sik, en. Sé kon kè-la, en. Ou sav kè-la, Michael ? Wi, di mwen. Pa fè mwen palé, paskè ou sav mwen enmen palé. Wi, nou ni tan, de tout fason. An palé dé sik. Wi. On kè, i ka fè révolisyon a'y chak minit. Chak minit, dakò. On kè ka suiv on sik, é sé sik-la ki ta'y. É yo ka kriyé sa révolisyon kadyak. Dakò, révolisyon kadyak. Donk, fo pa nou pè mo-lasa. Si kè a'w kité'w andidan lèstomak a'w ka fè on révolisyon, a pa vou ki ni dé bra a'w, dé janm a'w, tèt a'w, nanm a'w, lèspri a'w, ki pé pa fè on révolisyon kanmenm. Exactement. Donk, ou ban mwen kanmenm kon Gaby klavyé la. A ben, nou pé jiré manman kanmenm. Wi. An plis, i dèyè do a zòt la, an plis. Dépi talè, i ka pasé dèyè do a zòt. Lakou Santé sé on révolisyon. I kay chanté, sé moun-la. Sé on révolisyon, Lakou Santé. Sé on révolisyon. A wi, sé on révolisyon. Nou pa ay kont, en. Nou pa ay kont, wi, wi. Révolisyon, paske si ou ay kont, ka i ka pasé? Koda. Wi, sé sa, sé sa. É nou ni... Sé sa. Antouka, zòt ka fè dé bidé ki tèlman bèl. Zòt palé dè tansyon, sèl, lè sèl ki rann amè. Nou ni on rèsponsabilité, Michael. Nou ni on rèsponsabilité. Nou ay koumansé Lakou Santé, nou pé pa fini. Wi. Kèlanswa kalandriyé a yo. Lè nou ka vwè dèmann-la. Donk, menm si zòt pa sispandi, zòt ké kontinyé fè on biten. Dèmann a piblik-la, nou pé pa. Nou ni on gran rèsponsabilité la. Nou ka kontinyé. Paske moun ka vin chèché konsèy. Ki moun la, lé moun, yo ka mandé sé moun-la kriyé le 15. Wè. Ou ka konprann le 15 ké pé absòbé tout kalité apèl. Donk, fò nou koumansé òganizé nou pou réponn a la popilasyon. É la, nou adan on sitiyasyon d'urgence sanitaire, an réyalité. Gay jan i ka fè cho. Nou sav byen ke nou adan on péryòd siklonik. Siklonik, wè. É pa ni dlo. É pa ni dlo. I ka fè cho. Sa pa kay ansanm. Sa pa kay ansanm. Trè cho. Pa ni dlo, i ka fè cho, sa pa kay ansanm. É dan La Rényon, antisismik yo ka fè sé jou-la, yo ka palé dè séyism é tousa. Donk, si ni on katastwòf, fò ni lé mwayen dè jéré katastwòf-la. Wè, kijan nou ka fè? Pa ni lopital. Kijan nou ka fè? Mwayen imen, mwayen matéryèl. Way, mé sa grav, sa. Fò nou koumansé òganizé nou, fò nou koumansé palé dè sa. Sé enpòtan. Donk, tousa, nou ka abòdé sé sijé-lasa, piti a piti, adan lé Lakou Santé. É ankò on fwa, Lakou Santé, sé nou. Sé zòt, sé Michael, sé Michel, sé tout lé moun ki la. Lakou Santé, sé nou. Sé jan-la nou ka viv, sé jan-la nou ka pòté an solidarité, sé jan-la osi nou ni lentansyon déplwayé nou, sé jan-la nou vé aprann, sé jan-la nou vé transmèt, sé jan-la nou vé patajé. Paske nou ka aprann onlo, en. Nou ka aprann onlo. Vwala, donk, vini zòt, kouté osi, lè zòt pé pa, zòt sav ke zòt pé kouté si Média 97 Plus. É Kanal 97 Plus. É Kanal 97 Plus. É zòt pé ay gadé dépi alè, paske ni on pakèt, tout listorik a Lakou Santé ja asi Média 97 Plus é dépi kèlke tan asi Kanal Plus. É nou kay fè, vwala, sé dézyèm niméwo-la. An jounal. Prèmyé niméwo-la, i té a lèkspérimantasyon. Ola nou ké twouvé'y, ola nou ké twouvé'y? Adan démach syantifik. Asi BIC-la. Asi BIC-la. Nou vrèman toujou adan démach syantifik. Prèmyé-la, nou mété a lèkspérimantasyon. Mandé piblik-la kijan i twouvé, èskè ka manké, ka i ka manké adan pa rapò a sa. É nou osi, nou... Konbyen paj, konbyen paj apéprè? 10 paj. 10 paj. 10 paj. A chak fwa ké ni 10 paj. Koulè, nwè é blan? Ké ni koulè. Ké ban nou konsèy, en. Ah, mwen sé jounalis, sa ka pozé kèsyon. Déja pwogrésé paske ou ka vwè Lakou Santé anlè'y. Dakò, ah, mé ké ni Lakou Santé. Ében vwala, lézanmi. Bon, ben, mèsi anlo, mèsi anpil. An ka lésé zòt pou zòt ay dansé tibren osi. Ben, la, sé la rèlaksasyon. La, sé rèlaksasyon. Mé nou ké fè yo rèkoumansé, bon, nou. Pétèt ke Stella Moutou ké di dé mo. Dé ti mo, vwala. Antouka, nou ka rèmèsyé anlo paske sé li ki natirèlman di ke i vé fè pati dè mouvman-lasa é ba kontribisyon a'y. É i batizé prèmyé jouné-la. Egzaktéman. Vwala. I batizé prèmyé jouné-la. Prèmyé jouné-la, wè. Prèmyé jouné. Prèmyé mèkrèdi. Donk, sa ki vé di nou mèkrèdi, paske zòt koumansé pa lè vandrèdi. Apré sa, zòt ka fè lè mardi é lè vandrèdi. Èskè nou pé atann nou ke aprézan, zòt ké fè lè mardi, lè mèkrèdi é lè vandrèdi? Nòmalman, wi. Sé sa. Nòmalman, wi. Aktivité konsa. I pati. Soup, i pati, i pati. Woy, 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 woy. Mi an nouvèl. Alò, lézanmi, zòt tann, alò, sé moun-la ki ké tann nouvèl-lasa, sé ke yo rèsté jiska lafen, yo ké tann éfèktivman ke fitirman, ké ni Lakou Santé. Fitirman. I ja koumansé. I ja koumansé. Vwala. Donk, sa ki vé di mardi, mèkrèdi, vandrèdi, Lakou Santé. Sof ke mardi, mèkrèdi, sé 19 è. É lè vandrèdi, sé dépi 9 è di maten. Dépi 9 è. Vwala, donk, mardi, sé moun-la éséyé vin 9 è kanmenm, omwen a 9 è édmi, paske yo koumansé pran dé labitid. Yo ka vin tibwen ta, é nou ni tèlman biten a di, é tèlman entèvenan. Alò, bòn kèsyon, èske zòt alé? Paske sé vré ke on jette pas la pierre, mais des fois, allant le samedi, la marche, zòt ka ban nou randévou a 8h30, 9h, é zòt ka pati a 10h. Donk, non, mé kòm sé, ah non, non, pa Lakou Santé, sé bon. Wè, pa Lakou Santé. Donk, Lakou Santé, sé popilasyon-la ki ka pran tan. Misyé Clavier, sa va? Mé fò pa nou bouskilé. Yes I. Fò pa nou bouskilé yo. Hein? Wi, wi. Nou prèske fini. Donk, du coup, alors, ce qui veut dire que la, dépi ou tann vandrèdi, 9h du matin, Lakou Santé ka démaré. La, nou ja la, mé bon, kòm moun-la ka pran tan a yo pou yo vin, é fò pa nou bouskilé yo non pli. Fò sav ke nou adan on popilasyon. Vwala, é nou adan on popilasyon osi dé moun ki strésé, ki machin, nou pa bouskilé yo, yo ka vin la, sé dé sispandi, dé rézistan. Donk, é ni tèlman aktivité lavèy osi, ke défwa moun-la ka lévé ta. Donk, ah wi, wi, wi. Moun-la ka, donk, vwala, mé sé 9h nòmalman. 9h. Mèsi, mèsi. Nou ka raplé kanmenm ki ni dé média an rézo sosial pou zòt pé vwè nouvèl a Lakou Santé. Donk, WhatsApp, Enfòmasyon Lakou Santé. Donk, si zòt konnèt dé moun ki asi Enfòmasyon Lakou Santé, mandé yo voyé zòt on lien pou zòt entégré, zòt rantré an Lakou Santé, an WhatsApp. É zòt pé vin osi an lakou-la, konsa nou ka enskri zòt dirèkteman. Épi ni gwoup Telegram osi pou lé moun ki ni Telegram. Non a'y sé Lakou Santé Gwadloup. É zòt pé enskri zòt, é zòt ké risivwè dé notifikasyon chak fwa ni on biten ki ka parèt. É nou ka pasé osi si dòt chèn, anben, si fò nou di sa. Wi, nou pé di sa, Michael, sa pa déranjé'w. Wi, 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 bien sûr, bien sûr. Ében, lé jédi, nou ka pasé si Kanal 10. Voilà. Mona é mwen, avèk ki moun, avèk ki moun? Avèk ZCN News, avèk misyé Zandronis. Ah, misyé Zandronis, wi, sé on boug a la lutte. Absolument. É mardi maten osi, nou ka pasé si Radio Tanbou. Voilà. Radio Tanbou, ah wi, an plis, i té avè nou. Adan dé zè de réinion nou la, i té avè nou, en. Sé dé témwen médiatik, nou ké di. Wi, wi, wi. Sé Gérard épi vou, Michael. Wi, wi, wi. Antouka, mèsi ankò. É le jeudi matin. É le jeudi matin osi, é le vandrèdi maten. An fèt, si Radio Tanbou, yo ka palé de Lakou Santé tou lé jou. A di fò an vwè yo, a di fò an vwè yo. Radio Tanbou. Nou pé èt avè Judy osi. Voilà, Judy Dulac, Pa konnèt mové, sé on émisyon ki trè, trè bien. É ki bazé anlo sou lasanté. Absolument. Épi sonjé osi, ni dé live du CSSPC ki la avè nou, nou ka travay avè yo, hein, la main dans la main. É nou ka voyé on ti koukou a Swana. Swana, ki fè on travay fòmidab an kominikasyon. Ki sé rèsponsab menm, nou pé di sa, a la kominikasyon an Lakou Santé. Épi voilà, donk, vini vandrèdi, paske pwogram-la, i bèl. Antouka, sa bien, sa té ké bien ke ni tèlman plis média ki angajé yo, kon misyé Zandronis, kon éfèktivman Tanbou, kon tout sé rèstan-la, nou ka mandé yo a vini wè zòt, paske nou, nou pa ni lèsklizivité, en, si on dòt média vé vini, ba zòt an limiè, sa toujou bien pou zòt. MyTV ka fè on bèl travay osi, yo ka fè régilièman adan news a yo, yo ka palé de Lakou Santé dépi on bon moman. Dakò. Donk, nou pa tousèl, nou ka santi fòs-la. On n'est pas tout seul. Super, merci les camarades. Bonne soirée. Épi lézanmi, an ka pansé ke zòt konprann bien mésaj-la. Épi randévou o pwochen Lakou Santé de vandrèdi.